Oscar! Sikata na buang, oy. Maro na kay style ba, oh? Kalma ra kay nastanan. Nakapalit na nag-Rosy TMX3. Oh, kulba kay nastanan. Oh, awa guys, pasakay kay na gawashing ra na diri. Tirtir bang inita. Anad kay nastanan. Oh, awas bigis likod. Abiba na. Oh, kisa to sa tumoy. Nilson do? Mura mag-asit ang buwang. Hoy, awa na be. Kulbaan tanay mo stada. Pasakay kay mo ha. Awa guys, oh. Tikasan ka na Oscar guys. Anad ka na mo washing guys. Wala ni hugug ko. Oh, naga po na siya water supply ya ha. Oh, automatic man eh. Noon sa nagutaon tao. Oscar MC man eh. Oh, awa na. Bis pa na. Pasakay pa na. Kay dihara na sa ubos. Awa pero try. Pressure washer ay. Oh, honat na na. Oh, nagkuha na guys. Wadyo tumuin na magtubig ha. Awa. Tao. Digwa na na, oh, ready na, taray. Asa daw? Gi! Bugwaki na na! Kuya ka na, water binder man na legit, oh, tara. Agas na!